Tänaseks oleme keskendunud siis just maksudele, et mismoodi riik tegelikult läbi siis maksustamise võiks tervisekäitumist mõjutada. Ja mitte ainult nii-öelda see suhkrumaks, mis on siin eelmisel aastal väga terava probleemi on olnud, vaid kõik tervisekäitumist mõjutavad maksud. Aktsiisid, eks ole, tubakas, alkohol, ka erinevad spordisoodustused, kas on veel mingeid võimalusi, kuidas nagu inimeste tervisekäitumist mõjutada riiklikult. Et meil on see roosa sein seal välja toodud Briti, seal all on selline roheline tabel paremal pool, võib-olla see on sinna lava taha, et seal on välja toodud just Briti uuringu põhjal, mis oleks sellised suured ühiskondlikud meetmed ja palju need annaksid nii-öelda tervena elatud neid aastaid juurde. Me teame, et meie eluiga pikeneb järjest, eks ole, aga kahjuks need tervena elatud eluaastad järjest vähenevad eestlastel, millegipärast eestimaalistel. Et kuidas siis saada nii, et neid tervena elatud eluaastaid tuleks juurde ja seal on siis meetmed, palju neid aastaid juurde antakse ja palju see meede ka maksab. Et nad selle alusel on reastatud, et mõned meetmed on väga kulupõhised, et väga vähe maksavad, aga väga palju nii-öelda selle lisaaega annavad juurde ja teised on vastupidi väga suure rahalise panusega ja see efekt on suhteliselt väike. Aga ma ei teagi, kumba pidime alustame, kas alustame üldisemalt? Jah, et ma arvan, et alustaks siis äkki nende samade slaididega, et põhimõtteliselt see loogika siin ongi üldisemalt detailsemale, et kõigepealt vaadata, et mis siis üldse mõjutab tervisekäitumist ja siis lõpuks, kuidas jõuame selle maksustamiseni ja mis tegurid hakkavad seal rolli mängima ja kuidas siis lõpuks on jõutud Eestis sellise lahenduseni ja mis on teiste riikide praktika. Et see on nagu see minu selle esitluse loogika, aga ma arvan, et siin kindlasti võib vahepeale siis küsida ja arutada, mis mõtted iganes tekivad. Nii, aga et kuidas siis praegu Eestis üldse riik mõjutab tervisekäitumist? Üks kõige tuttavam on muidugi alkoholi ja tubakaaktsiis, mis on otseselt maks, mis mõjutab, ehk siis aktsiis, mis mõjutab tervisekäitumist. Riik on kehtestanud ka mitmed müügipiirangud, et on ajalised piirangud, peale 10 ei või alkoholi müüa, on koht, kus võib müüa, on nähtavus, kuidas peab olema kaupletile välja pandud ja siis ka vanusepiirangud. Kas meil on veel mingid täiendavaid piiranguid? Praegu kohe mulle ei tulnud mõelda. Et eelkõige just tubaka ja alkoholiga seotud ja on ka muid. Et toodetele on kehtestatud kvaliteedinõuded, see on põhimõtteliselt kõikidele toodetele on mingid standardid, et ei või müüa puupiiritust või tervisele kahjulikke tooteid, et igal pool on oma standardid, et hoida inimeste tervist. See on päris mürgised, sest tervist kahjustavad tooted on meil ikkagi müügid, aga päris mürgised, mis väga kiirelt tekitavad tervise kahju. Ja et on need kvaliteedinõuded ja standardid, et ikkagi toit peab vastama nendele, et siis teda võib näiteks tarbida või müüki lasta. Et selles mõttes see on ka ikkagi tervise huvides ju kõik. Ja teavituskampaaniaid viib riik läbi, siin kindlasti oskate teie kindlasti rohkem rääkida. Ja siis samuti on maksusoodustused ettevõtete tervisekulude. Alates sellest aastast on meil siin seadustes olulised muudatused, et ettevõtted võivad oluliselt suuremas summas siis tervisekulusid hüvitada inimestele. Kas see tähendab igasugust meditsiini sekkumist või see on puhtalt sellise sportimissoodustused või mis sinna see praegu ikkagi on spordisoodustused? Me räägime terviseedenduse kuludest, et sellist töötervishoiuga seotud meditsiinikulutused on ju varemgi olnud maksuvabad. Aga prilli näiteks, et tööandja maksab siis prilli. Just nimelt ja vähe sellest tööandjal on lausa kohustus ka teatud juhtudel sellist kulu hüvitada. Aga nüüd see, et tõesti tööandja toetaks oma töötaja tervise edendamist, on see siis sportimine või mingid muud võimalused, et see on uus asi. See võttis väga kaua aega, et seda nii-öelda saavutada. Ja lisaks ma veel siis üks on veel, et lihtsalt, et tervisesüsteemis on samuti igasuguseid ennetavaid ja nõustavaid tegevusi indiviidi tasandil, et perearstid nõustavad ja neid tegevusi on mitmeid. Ja ma lisaks veel ikkagi ka ravi nende inimeste puhul, kellel on siis probleem. Üha enam ja enam me võimaldame ravi sõltuvuse puhul. Tubakast loobumise kabinetid on olnud rahastatud riigi poolt juba aastaid. Alkoholsõltuvuse ravi me arendame
järjest. Ja siis veel väga oluline meede on muidugi reklaamikeeld või reklaamipiirangud, ma tahtsin öelda, et mitte igasugune reklaam ei ole lubatud, teatud asjad reklaamides on keelatud. Nii siis tubaka puhul on siis praktiliselt täielik keeld, aga ainult mõned väga üksikutes kohtades on tubakareklaam lubatud, alkoholi puhul on siis sisupiirangud, kellaajalised piirangud, et me iseenesest mõjutame seda keskkonda, milles inimene elab. On normaalne või mitte, eks ole, kas see on soositus või mitte, eks ole. Just. Jah, aga kui siit nüüd edasi minna, siis et miks me üldse oleme jõudnud selle magustatud jookide maksuni, et kuidas selleni üldse jõuti siin eelmisel aastal, et see on olnud väga pikk protsess. Pikki aastaid on need läbirääkimised käinud, arutelud OECD-ga, kogemustest õppimine, aga et mida siis selle maksuga üritatakse lahendada, et mis see probleem on? Et kuna statistika, kindlasti oskate nüüd täiendada, selle koha pealt näitab, et suhkrut ja liigsed kalorid on suur probleem meie toitumises, sellest tulenevad ülekaalulisus, diabeet, südamehaigused, hammastega seotud haigused, et need on aja jooksul ainult süvenenud. Ja kuna see probleem on eriti suur just laste ja noorte täiskasvanute seas, siis sellest tulenevalt on otsitud parimaid võimalikke lahendusi, kuidas selle probleemiga siis tegeleda. Ja mis võimalikud variandid üldse on olnud, mida võiks üldse kasutada, et maks ei ole üks ja ainus, mida kohe võiks ja ainult rakendama, et variante on palju. Et näiteks, mis üldse võivad siis tervisekahjude vähendamiseks olla võimalikud tegevused, et näiteks, et keelame mingi aine üldse ära, et näiteks narkootikumid on ära keelatud, et päris suhkrut ära keelama ikka ei saa hakata, et see ei ole päris reaalne. Täiesti legaalne narkootikum, mis siiamaani meie kultuuris väga aktsepteeritud on alkohol, eks ole, seda alkoholselt ei nähta narkootikumina. Et seda võetakse teise nime all sõltuvusaine, eks ole, ja ikkagi rahva teadvusest ta ei ole nagu narkootiline aine. No just, et üks variant on ju. Et võimalik on näiteks piirnormide kehtestamine, et näiteks on kasutatud transharasfapete puhul seda, et on mingid kindlad piirnormid või muud ained, et näiteks piirame ära, et suhkrut ei tohiks olla liiga palju, et üks võimalus. Piirhindade kehtestamine, et näiteks, et tervist kahjustavad tooted ei tohi olla liiga odavad, et nad peavadki olema raskesti kättesaadavad, neil on mingi miinimumhind kehtestatud, et näiteks võiks olla alkoholile, et õlu ei tohiks olla odavam kui 1,50 või põhimõtteliselt riik saaks kehtestada sellised võimalikud piirangud. Nii, siis kui lähendada teisest küljest, siis võiks hoopis asendustooteid soodustada ja subsideerida. Et näiteks seesama siis see tervisekulude erisoodustusvabastus ettevõtetele või siis näiteks käibemaksusoodustused, mida siin köögiviljadele on meie naaberriigis rakendatud. Et see on samamoodi ju tervise käitumise mõjutamine. Et kui kõik muud kaubad on tava käibemaksumääraga ja siis nendele tervist edendavatele või tugevdavatele toodetele on siis kehtestatud madalam määr. Ja siis võib piirata müüki, et suhkru mõjul siis näiteks, et koolides või lasteaedades ei tohiks näiteks šokolaadi müüa või suure suhkrusisaldusega jooke. Võib kasutada turunduse piiramise meetmeid, mida siis on kasutatud alkoholi ja tubaka puhul. Ja siis muidugi tõsta teadlikkust, et seda tehakse ikka. Ja kõige viimasena siis on maksu kehtestamine ja enamasti siis aktsiiside kujul, mis on otseselt tarbimisega seotud. Ja maks on selles suhtes kõige konkreetsem ja kõige efektiivsem, et selle puhul on konkreetselt need inimesed, kes tarbivad suhkruga või magustatud ainetega
siis magustatud aineid sisaldavad tooted, et nemad otseselt maksavad riigile selle kahju eest ja selle sama raha eest on võimalik näiteks kanda nende tervisekulusid. Et selles mõttes see on kaudselt, eks ole, need, kes tegelikult kahjustavad enda tervist, kes tulevikus võib-olla vajavad kõige rohkem seda riigipoolset toetust ja nii-öelda kõige suurem kulu, nemad ka siis kannavad selle või maksavad selle kinni, eks ole. Jah, just, et nemad ise maksavad selle kinni. Et selles mõttes see on nagu otseselt ka põhjus-tagajärge seotud. Ja miks siis just magustatud joogid, et suhkrut sisaldavad ju paljud erinevad tooted, et nagu me teame, maiustused ja paljud muud. Et siin erinevate analüüside tulemusel ja WHO ja OECD erinevate analüüside tulemusel on tõendatud just suhkruga magustatud jookide maksustamise mõju kõige konkreetsemalt, sest see on selline, mis on konkreetselt mõõdetav ja konkreetselt on võimalik seda toodet määratleda ja seeläbi ka mõõta. Et kui toiduainetes sisaldav suhkur või rasvad on need tootegruppide valik on lihtsalt nii suur, et seal kõike täpselt ära määratleda on alati administratiivselt oluliselt ajamahukam ja keerulisem. Ja seal on ka probleem, et paljud esmatarbe toiduained sisaldavad samuti suhkruid, mida ei saa kuidagi ära keelata või maksustama hakata. Puuviljad sisaldavad suhkruid. Omalt poolt veel lisaksin, et suhkruga magustatud joogid ongi nagu vedelad kalorid, et inimene ei tunne seda nagu toidukorrana. Et tal ei teki sellist täiskõhu tunnet ja siis ta võibki seda palju süüa. Et kui sa, ma ei tea, pool kilo kommi ei söö korraga ära, süda läheb pahaks, kõht on täis või mingit magusat saia, sa ei söö nii palju, aga pool liitrit Coca-Colat võib vabalt näiteks ära juua, et ei teki sellist täiskõhu tunnet ja aju ei saa ka seda signaali. Samas suhkur imendub. Mäletate sellest loengust, kus oli see mikroobid, eks ole. Seal ongi see, et kui me sööme siin vitriinis väljas, kui me sööme toorest puuvilja, juurvilja, mida iganes, eks ole, siis seal juures on need kiudained, mis tekitavad meil täiskõhu tunde. Magu saab täis, ma rohkem ei taha, ma üle 3 õuna tavaliselt ei võta, eks ole, aga ma sellest 3 õunast pigistan välja mahla, siis seda mahlaklaase, kus on sama kogus energiat, eks ole, võin päevas mitu korda tarbida, palju rohkem seda energiat saada. Just. Ja kuna see probleem on eelkõige noorte ja laste seas ja ülekaaluliste seas, siis et maks mõjutab hinda, hind tõuseb ja siis kõrgem hind mõjutab kõigepealt eelkõige noori lapsi, kellel on tõenäoliselt piiratud sissetulek ja selle tõttu on võimelised ostma vähem limonaadi. Ja mõjutab muidugi ka enam just liigtarbijaid, sest nendel on see maksumõju lihtsalt oluliselt suurem. Nii, ja WHO siis on samuti seda kinnitanud, et tasuks kaaluda just fiskaalpoliitika, sobiva fiskaalpoliitilise meetme kasutusele võtmist, millest siis eelkõige on välja toodud magustatud jookide maksustamine, mille tulemusel siis erinevate riikide praktikad näitavad, et tarbimine väheneb 20–50%, aga võiks kasutada ka suhkrusisaldusega toitainete maksu, mida mõnel pool riikides on praktiseeritud, on kasutusele võetud, aga samas on sellest ka loobutud juba mitmel pool, et näiteks Soome rakendas seda mitu aastat, kuid eelmisest aastast on ainult jookide suhkruga, et neil on ka ilma suhkruta kõikide mittealkohoolsete jookide maks. Mis need põhjendused olid, miks nad loobusid sellest? Ja Taanis samamoodi. Tegelikult oli probleem selles, et tootjad tegelikult kaebasid Euroopa Komisjonile ja tekkisid sellised riigiabi probleemid, et Soome just, et selle tõttu nad otsustasid, et nad loobuvad esialgu, aga nüüd olen kuulnud, et on juba uus selline plaan väljatöötamisel, et eks näis, aga hetkel on jäänud ainult joogid. Jah, et kuna toitainetega on ka palju selliseid piiripealseid tootegruppe, mis nagu on jäätis,
ja seal oli just hea näide, et näiteks jäätis on maksustatud, aga külmutatud jogurt ei ole maksustatud, et see ei ole nagu võrdne, et mingid tooted kippusid välja jääma, et seda peab kuidagi paremini disainima, paremini läbi mõtlema, kui soovida sellist asja nagu teha. Et võib-olla ei olnud väga täielikult läbi mõeldud, samas on alati ka võimalik, et on mingid uued tooted turul. Tõenäoliselt tulevad tootjad otsivad kohe selliseid, mis kui jääb kuskile siia piirimaile, mis põhimõtteliselt on asendustoode, aga sa saad ilma maksuta seda müüa. Aga miks ei ole võimalik üldse, ei hakka siin tuhnima ja seda raamatupidamist suureks ajama, kus kui palju suhkrut sees on, vaid kui suhkur üldse maksustada, nii et see suhkru tarbimine, sest ma võin pudeli harilikku vett osta, lähen koju ja suman sinna suhkrut sisse, vaatan kui ilusti kihiseb ja ma olen rahul ja joon, eks ole. Nii et siin on nagu minu kavalust ka vaja, et sellest mööda hiilida. Jah, aga siis on see teie enda konkreetne teadlik valik. Aga poest ostes on see sageli teadmatusest, et mulle lihtsalt see maitseb, lastele eriti on popp oli reklaamis, nüüd tahan just seda, aga ta isegi lastel on joogijänu ja saab võtta ei ole, kui see sama maksustab. Ja just, ja siis ta isegi ei teadvusta seda probleemi endale. Et võib-olla limonaad on küll, et kõik võib-olla saavad aru, et seal on ilmselt palju suhkrut, aga näiteks magustatud, maitsestatud vesi, et paljud võib-olla ei võigi arvata, et see nii palju suhkurt sees on, et täiesti teadmatu. Ja kõik lastele mõeldud kohupiima ja piimatooted, jogurtid ja nii edasi, need on ju kõik kohukesed, on ju kõik suhkrut täis. No just. Me siiski peaks ütlema, et kuigi me leidsime hulga nii-öelda põhjendusi sellele, et miks just neid suhkrustatud jooke eristada ja miks mitte maksustada siis lisatud suhkruid tervikuna, siis tegelikult teie ideel on palju rohkem jumet, kui arvata võiks selle järgi, kui palju teda rakendatud on, et olgem ausad, selliste ideede läbiminekul on väga suur kaal sellel ka, mis on ühiskonnale vastuvõetav, mis on poliitiliselt võimalik. Ma kahtlustan, et kohukesi maksustada Eestis, ilmselt ka Lätis, oleks ilmselt niivõrd ebapopulaarne otsus, et me kõik armastame kohukesi, mina ka armastan, päris tõsiselt, eks ole. Ja et kuidagi on niimoodi, et inimesed tajuvad teatud asju väga selliselt, nad on tundlikud selles osas, et loomulikult päris objektiivselt vaadata, siis ei ole vahet, millest inimene ennast paksuks sööb. Me võime natukene näidata, et siin mehhanismid on erinevad ja me teemegi seda lihtsalt selleks, et kui sa ideaalset meedet ei saa rakendada, et sa siis saaksid vähemalt sellist pigem paremat ja tõhusamat meedet. Ja tõesti see on üks väga oluline osa lisakalorite allikast, need suhkrustatud joogid. Aga ideaalses maailmas me tõesti võib-olla kehtestaks lihtsalt lisatud suhkrutele maksu või siis nagu on väga välja käidud ja see on nüüd nagu küll väga abstraktne idee, aga toidupsühholoogide suust olen kuulnud, et sellise kaloritiheduse maksu või et kaloritihedus on see probleem, miks kaasa inimesed on prisked, et meil on väike asi sisaldab palju kaloreid, eks ole, kiudaineid vähe, täiskõhutunnet ei teki, ruttu saab otsa, sellist ka vaimset rahuldust ei teki, aga kaloreid saan väga palju ja siis söön seda hirmsasti palju. Ja et see on nagu veel abstraktsem kui suhkur. Ma kujutan, et seda administreerida oleks kohutavalt raske, lugeda palju siis kaloreid mingist tootest tekiks. Ei pruugi selles mõttes, et kui ühel hetkel kaloreid me ju kõikidel toitainetel mõõdame ja see peab olema näidatud, välja arvatud siis alkohoolsed joogid ja see on vaieldav, kas on toit või mitte, aga igal juhul on alkoholi ja seal on väga palju kaloreid ja alkoholitootjad on suutnud endale selle erandi välja kaubelda. Aga kõikidel teistel on nagunii see info kalorite kohta peal, meil on info kiudainete kohta, meil on info palju
mis on kaal, mis on mass, see omavahel ära jagada. Et siit tuleb ka minu küsimus, et tegelikult te ütlete, et raske on teistes toiduainetes seda suhkrut leida, siis tegelikult pakendi peal on ju see 100 grammi kohta suhkrut välja toodud. Need samad lihtsuhkrud, mitte ainult süsivesikud, vaid need lihtsuhkrud on juba arvutatud. Et kas siis tootja on nii ebausaldusväärne, et ta siis valetab seal, kas arvatakse, et siis hakatakse valetama, kui me maksustatakse lihtsalt suhkrut kõikides toodetes, eks ju. Et lihtsalt ka paljudes toitainetes see suhkur, see sisaldus on määratud, aga seda lihtsalt, ütlen õun on ju, et on seal juba looduslikus olekus seal sees ja seda siis maksustama hakata tundub nagu ebaõiglane, sest sul ei ole võimalik valida ja vähendada seda. Siin ongi, eks ole, mida me siis maksustame, et minu arust, see tarkus, et kas me saame nullist pihta hakata kõike suhkrut või teatud protsendist, eks ole, kui on... Aga seal ongi see probleem, lisatud suhkurt ei pea olema välja toodud pakendil. Ja seda ei ole eristatud. Jah, selles on see probleem. Tavaliselt need erinevad spordi energiapatoonikesed, mis nad on siis maisipatoonikesed, mõeldud sportimiseks, trenni tegemiseks, 100 grammis 30 grammi tavaliselt sisalduvad lihtsuhkrud. Kas siis sahharoosiga mingi muuga, eks ole, magustatud, ilma lisatud suhkruteta toode, lisaks veel ökotoode. Ja kas te arvate, kas siin on rohkem lihtsalt suhkrut sees või vähem või ei ole üldse? Sama. Siin on teda magustatud tatletega. Tatle sisaldab väga palju suhkrut ja siin on rohkem, 40 grammi 100-le. Et inimene haarab rõmsalt, eks ole, lisatud suhkruta toote järgi ja tegelikult sööb neid lihtsuhkrut palju rohkem sisse. Et siin on selge, et see maksustamine ei saa olla, et me lihtsalt maksustame lisatud suhkrut. Just, et neid on eristada peaaegu võimatu. Et tervise seekohast ei ole vahet. Mina lihtsalt ütlen, et seal võiks olla mitte see 0, et ma hakkan sellest nullist pihta, vaid kuskil 5%-st, eks ole, et 5% 100-le, 5 grammi, eks ole, selle 100-le. Et see on, näiteks piimas on alla selle 5%, eks ole, looduslikult sees, et ja võib-olla tõesti juur ja köögiviljad on see erand, mida ma toorel kujul ei maksusta. See ongi nii-öelda see soodustus, eks ole, maksusoodustus, et tänu sellele nad saavad olla ka odavamad, eks ole, aga kõikidest teistest toodetest siis saaks seda maksustada. Et see tegelikult viiks tõesti, nagu toitumispsühholoogid ütlevad, aastatuhandete tagusesse olukorda, kus meil tegelikult see rasv ja rasv, praegu me räägiks, aga suhkrut sisaldavad asjad oleksid jälle eksklusiivsed ja kallid ja kättesaamatud, mis on nagu looduse evolutsiooni poolt meile nagu määratud, eks ole, et nad olid väga raskesti kätte saadavad. Viimane 100 aastat on see, kus me tohutult saame seda ja nüüd on meil need hea elu või heaolu probleemid, eks ole, et me lihtsalt saame neid nii palju, et see riskifaktor ülekaalulane kõikidele haigustele tõesti väga suur. Jah, et selles mõttes see loogika ju on täiesti sarnane sellele maksuloogikale, mis nüüd magustatud jookide maksule taheti kehtestada. Ma jõuan sinnani ka, aga et seal oligi sama, et on põhimõtteliselt oleks olnud 3 maksuastet. Esimene, kus on suhkrusisaldus 0–5 grammi 100 milliliitri kohta ja teine siis 3, et 5–8 ja siis üle 8, et erinevate määradega maksustatud. Et esimene aste 0–5 grammini 100 milliliitri kohta oleks olnud 0 määraga, siis 0,1 senti ja siis 0,2 ja siis veel lisaks tuli seal magusainete määr. Aga et selleni me veel ka jõuame, et mis see tehniline lahendus siis oli siin ja kuidas selleni jõuti. Ma küsin vahepeale, kas magusained praegu üldse on nende kogus kuidagi normitud? Väga täpselt tegelikult. Ei saa päris öelda, et see kogus toodetes on normitud, aga Euroopa Toiduohutusamet on väga täpsed päevased piirnormid. Aga kas need on soovituslikud või need on kuidagi seadusse määratud, et nendest ei tohi üle minna? Seda ei saa tegelikult, seda ei saa kontrollida, palju inimene magusainet päevas sööb. Et need on selles mõttes soovituslikud ülemine piirmäär, palju võiks tarbida. Et siin mul ongi küsimus, mina alati gruppidele küsin, eks ole, võtate, miks me ei või kõiki toitaineid, eks ole, asendada selle magusainetega. Sest mõte on selles, eks ole, kui kas nad annavad üldse energiat või nad annavad väga väikeses koguses, sest magusus on 100 kordades rohkem kui tavalisel sahharoosil või mingil muul asjal. Ja tänu sellele see kogus ongi väiksem, eks ole, 100-200 korda väiksem, mida ma pean tarbima. Ja ma tean sellest ADI-st, eks ole, ehk lubatud või soovituslikust päevasest normist. Kui ma võtan selle pakendi, Coca-Cola Zero, ma kuskilt ei loe välja, palju sellest pakendist siis tegelikult ma kätte saan. Kui ma tarbingi erinevaid tooteid, eks ole, kas ma juba saan selle päevase koguse kätte või ei saa päevast kogust kätte. Et miks pakendi peale ei või nagu vitamiinide puhul või millegi muu puhul pannakse see protsent päevasest soovituslikust kogusest.
Et kui see oleks seal toote peal juures, siis inimene saaks juba teadlikult ise valida, ise otsuseid teha, praegu see info täiesti puudub. Ja keeruline on inimesele ise arvutada, tegelikult see on täiesti suur probleem juba. Samamoodi Euroopa Toiduohutusamet on teinud uuringu, et stevia kõlab looduslikult, et ta ongi looduslik. Steviolglükosiidid on siis aine, et tegelikult lapsed on juba selle ülemisele piirile ohtlikult lähedal Euroopas. Et küll sisaldab limonaad seda, olen näinud, Eestis ma ei ole näinud, aga Leedus käisin, nägin, et kohvile pakutakse tavalise suhkur kõrvale juba stevia pakikesi. Eesti keeles on see suhkruleht. Et see on väga laialt levinud. Päriselt seal võite vaadata koos. Jah, et see on... Aga see on ka väitetavalt looduslik. See ongi looduslik. Kõik suhkrud tulevad loodusest, aga nüüd ongi see, et tootja haarab kinni jälle mingisugust, et see on kuidagi tervislikum, eks ole, siis kasutab kõike, asendab kõike selle, eks ole siis. Et stevial on tegelikult seda päevast piirnormi väga lihtne saavutada, kui see erinevaid tooteid tarbid, et palju lihtsam kui aspartaamil näiteks. Aga siin ongi, et miks siis ei või sealt riigi poolt on reguleeritud, et toote pakendil peab ikkagi see protsent soovituslikust päevasest olemas. Need märgistamise nõuded on tegelikult üldiselt Euroopa ülesed, et väga täpselt direktiividega paika pandud. Et seda Eesti põhjal nagu muuta ei saa. Ma päris kindlalt ei oska väita, et see siseriiklikult teha tohib. Märgistamise määruse osas me oleme uurinud just, kuna see puudutab ka alkohoolsete jookide märgistamist ja just sellist märgistamise määrus vabastab alkohoolsed joogid kohustusest näidata, kui palju seal kaloreid sees on, mis on ääretult kahetsusväärne, sest alkoholis on tegelikult väga palju kaloreid. Siis me oleme nagu seda uurinud, see ei ole päris võimatu. Mitmed riigid on üritanud seda rakendada, Iirimaa plaanib lisanõudeid kehtestada, samuti Rumeenia, ka Soome on seda kaalunud. Ja see on võimalik, kui see tervise argumentidega ära põhjendada, aga samas see tähendab seda, et kui tuleb väljaspoolt Euroopa riiki meile ikkagi kaup, mis ei ole nii märgistatud, siis ega me seda siin kaupade vaba liikumise tingimustes tagasi ei saa saata, et see on, kui neil on näiteks mõni teine märgistus, mõne teise riigi märgistus peal, vastav siis tervisekaitse eesmärkidega, kas siis... Neid märgistusi ka muudetakse, et pannakse see eestikeelne silt peale, eks ole sinna ja seal on veidikene teistmoodi näidatud. Ja, et see põhimõtteliselt on võimalik, kuid teades seda protsessi ja et ikkagi ka meist suurematel riikidel on see võtnud aega ja vaeva ja nad ei ole, näiteks Iirimaa ei ole tänase päevani veel sihile jõudnud sellega, siis on ilmselt perspektiivikam seda ajada Euroopa tasemel. Sellepärast, et siis on kõik ühene, siis me saame selle info ka väljaspool Eestit olles, see on ka tootjatele lihtsam. Ja me tõstatasime tegelikult selle märgistuse muutmise küsimuse sel ajal, kui Eesti oli Euroopa Liidu eesistuja. Tõsi, me tegime seda alkoholi märgistamise aspektist, aga iseenesest me oleme täitsa ette võtnud, et me oleme võtnud Eestis selle suuna, et me ajaks seda pigem niimoodi, et kogu Euroopa oleks ühtne ja täiendaks oma märgistust ja ma arvan, et see on perspektiivikam variant. Just, aga kui nüüd tagasi tulla siia, et WHO siis soovitaski just fiskaalpoliitiliste meetmetena, ehk siis millega saaks eelarve laekumisi mõjutada, ehk siis maksude aspekti juurde tagasi tulles, et siis oli kolmandana siis köögiviljade subsideerimine, mida siin varem juba ka korra puudutasime. Ja muidugi soovitab WHO lisaks siis maksule rakendada ka teisi poliitilisi meetmeid, et mida siin Eestis on arutatud. Võib-olla te oskate mind siis nüüd täiendada, et olidki toiduturunduse meetmed, suhkruga magustatud jookide märgistus, seesama ja teadlikkuse tõstmine nende tervisemõjudest ja koolides ja koolieelsetes lasteasutustes siis rakendatavad sekkumismeetmed, siis mida võib müüa, mida mitte. Et need olid meil selle analüüsi käigus siin laual. Ma ei tea, kui kaugele nende rakendamisega on jõutud või...
Nende rakendamisega oleme natukene edasi jõudnud ja samme teinud, et toiduturunduse osas esmalt üritame eneseregulatsiooniga mõjutada. Märgistuse osas on asi keerulisem, et ei ole veel samme ette võtnud tegelikult. Ja koolide suhtes kavatseme kooli toitlustamise määrusega siis mingeid piiranguid seada. Et see menüü, mis on tegelikult ju riigi poolt ette antud. Menüüs kindlasti, aga koolipuhvetites just. Et kool siis kehtestaks nõuded koolipuhvetitele, aga lähtudes siis riiklikest toitumissoovitustest. Et selline plaan on. Et mõne asjaga oleme täitsa juba liikumas. Ma usun seda, et koolides ja nende eelsetes asutustes on väga tasakaalustatud toit ja teaduslikult ja korrektselt arvutatud ja kõik on balansis. Aga nüüd lapsel tuleb sünnipäev, mammad jooksevad kommikotidele, on õnnelikud, et saavad teised lapsed õnnelikuks, ma kommi täis söötakse, see on 20 korda aastas. See võib olla probleem ja traditsioon, aga just pigem on sellised lasteaias näiteks sees või sellised kokkulepped. Ma olen ka kuulnud, et komm ei toetume puuvilja. Jah, täpselt. Sellised sisemised kokkulepped on võimalik. Aga mammad lähevad kergemalt vastu teed, kommi on tal lihtsam viia sinna, kui otsida üles, kus ma selle kvaliteetse puuvile saan. Kui me samas mõtleme, et ka 20 korda aastas, kui selles olukorras süüakse 1 komm, 2 kommi ja küll siis see ei ole see probleemi tuum, et näiteks meie kolleeg, kellel on väike laps, avastas oma lasteaias selle, et lastele joogiks, peab määruse järgi olema ju võimaldatud vesi, et oli siis see vesi oli siirupivesi ja kui seda ikka iga päev juua, sealt koguneb järjepidevalt neid kaloreid, koguneb hammastele kahjulik mõju, et lõpuks sellist, eks seda pidusöögikommet või sellist vahest maiustamist on ikka ja alati olnud. Isegi väga ürgsed inimesed ju said vahest midagi magusat kätte loodusest ja mett näiteks. Aga mis on nagu meie probleem on just pigem nagu need asjad, mida me teeme igapäevaselt või väga tihti. Jah, ja siin on ka see koolipuhvetite probleem kindlasti oluliselt suurem, kui laps saab oma taskuraha ja oma 2 euro eest või euro eest ostab sealt jälle paki kommi iga päev. Et siis see on ikkagi oluliselt suurem probleem. See ongi see, et me riiklikult toetame Tallinna koolides aastast, ma ei tea, kas üleriikliselt on see, et on tasuta toit, eks ole, mis on hea, tervislik, normitud, nii edasi, eks ole, aga ta jätab selle söömata, sellepärast, et ta läheb puhvetisse, ostab oma selle mingisuguse näksi ära sealt, eks ole, toitub sellest. Et tegelikult selle magustamise ja maiustamisega ongi see, et tegelikult see ongi pidupäevasöök ja me võiksime seda pidupäeva süüa, aga probleem on selles, et me sööme seda iga päev ja meie ajuga on programmeeritud sellega, et meil tekib selline stressi maandav tunne, kui ma võtan selle, ma tunnen kohe hea meeleolu, eks ole, kuna see on seostunud kõik selle positiivsega, kõik see biomeeleolu, kõik see, et on jälle sõbrad, eks ole, kõik see ja siis ma iga päev premeerin ennast natuke ja see on probleem, eks ole, iga päev ma teen ja suhkur on ikkagi ju mõnuaine ja sõltuvust tekitav aine, et kui palju, et see on samuti probleem, mida ju väga sageli ei teadvustata. Aga need lihtsalt ütlen juurde, et need soovitused ei ole lihtsalt sellised WHO üldised soovitused, aga Eestile sai spetsiaalselt WHO abil koostatud selline tõenduspõhisuse ülevaade, mis käsitles ainult süstemaatilisi kvaliteetseid uuringuid, kuidas siis vähendada suhkruga magustatud jookide tarbimist Eestis just, Eesti olukorras, et pakkuski välja 4 meedet, et see on tegelikult spetsiaalselt Eestile tehtud ja väga tõenduspõhine. Nii ja et kui nüüd maksude juurde taas minna, et minu teema äkki, et mis siis nagu üldse maksustamise eesmärk on, et jah, tahes tahtmata kõikidel maksudel on eesmärk koguda riigieelarvesse tulu, et see on üks oluline eesmärk, kui juba maks kehtestatakse. Aga lisaks siis on loomulikult ka teisi eesmärke, näiteks siis tulude ümberjaotus, et kogume üleriigiliselt tulumaksu
töötavad inimesed maksavad ühte maksu ja teistpidi pensionäridele jagatakse see tulu ümber ja makstakse pensionina välja. Et see on suurem eesmärk. Et samas siis kas ressursid oleksid efektiivsemalt kasutatud, et maksuga kontrolli all. Maksuga saab ka majandust stabiliseerida, samuti et pakkumist ja nõudlust, makromajandust muuta, jälgida. Ja siis muidugi aktsiisid ongi põhiliselt käitumise, mõjutamise eesmärgil samuti rakendatavad. Ja et siis kuigi tulu eesmärk on oluline iga maksu puhul, on see siiski on oluline ka see, et see halduskoormus ei läheks liiga kõrgeks. Ja kui nüüd siis seda suhkrumaksu hakati kehtestama, siis tegelikkuses seal taga neid valikuvõimalusi oli päris palju, et mida siis peabki jälgima. Et näiteks seesama, et kuidas siis seda ikkagi maksustada. Kas maksustada see suhkrugramm seal sees või suhkrusisaldusprotsendina, kuidas, või siis ongi, et energiasisaldus või üks tükk, et pool liitrit, lihtsalt selle hind on nii palju. Et võimalusi on palju, aga et just, et nende mõõtmine on erinev ja halduskoormus on erinev. Ja kuidas siis seda toimeainet seal tootes mõõta. Et kas ongi siis näiteks, et ongi ainult magustatud joogid meil maksustamisel või kõik suhkrusisaldusega tooted. Kuidas me seda siin täpselt määratleme, mis on kõige mõistlikum. Kui on tootepõhine maksustamine, et siis millised tooted ikkagi täpsemalt. Et samuti magustatud joogid, siia alla kuuluvad limonaadid, mahlad, energiajoogid, siirupid, tootegruppide valik või et kuidas neid täpsemalt määratleda, mis siis ikkagi täpselt sinna alla kuuluvad. Et lihtne on öelda, et limonaadid, kui hakkad täpsemalt määratlema seda toodet, mida müüakse poes, siis selgub, et see valik on väga suur ja need kuuluvad väga erinevatesse kategooriatesse. Ja üks oluline põhjus, mis siin kõige all on välja toodud või mida on vaja jälgida, et oleks olemas ka tervislik alternatiiv. Et kui näiteks suhkrusisaldus toiduaines, selle samas õunas või leivas, kus on samuti suhkrusisaldus kõrge või piimas, et see on meil eluliselt vajalik ja meil ei ole sellele võimalik leida asendustooteid, siis magustatud jookidele on meil alati olemas vesi. Et mida saab tarbida, mis ei kahjusta meie tervist, aga samas eesmärk janu kustutada ja vedeliku tarbimise taset hoida, siis seda ta igal juhul, seda eesmärki ta täidab. Nii, ja kui nüüd siis võtta need suhkrumagusad joogid, suhkruga magustatud joogid, kuidas siis käituda need suhkruasendajatega magustatud jookidega, et need on ju samuti magusad, et kas nad, kui nüüd ainult maksustame suhkru, siis tõenäoliselt kõik hakkavad või võtma ainult magusainetega, või vähemalt tootjad on ju, et saada odavamalt, panevadki ainult magusainet nende toodete sisse, et kus läheb see mõistlik piir. Et kas soodustada nende suhkruasendajate kasutamist või siis hoopis piirata, kui mürgiseid aineid. Et kus kohas täpselt läheb piir. Ja kas siis, mida siis maksustada ongi, et see kas võtame mingi, praegu mindi seda teed, et maksustatakse, et on ühik, et on see 10 senti 5 grammi kohta 100 milliliitris, aga võiks olla näiteks 1% hinnast, mis on nagu väärtuse põhine, et neid maksutehnilisi lahendusi on veel, aga et mis on samuti ajamahukam ja ressursimahukam, et mis see oleks mõistlik. Ja mis mõjutab seda tervist, et kuidas see hinda mõjutab see maks pärast. Ja siis maksu suurus muidugi, et kui kõrge, kui palju võib siis panna sinna maksu otsa. Et kui me paneme liiga palju, hinnad tõusevad liiga palju, tekib piirikaubandus, kõik lähevad taas Lätti.
aga kui me paneme ainult natukene, siis hind üldse ei tõuse ja tarbimine ei muutu, et siis me ei saavuta ka eesmärki. Et kust kohast see piir jookseb, mis määrasid siis ikkagi võtta kasutusele, millel on mõju ja positiivne mõju. Ja loomulikult tulevad siia mängu ka poliitikute soovid ja mõtted, et kuidas parem rahvale müüa, mis lendab nii-öelda, mis mitte, millega tullakse kaasa, mida rahvas toetab. Ja siin samuti võimalus, et siin varem oli ka, et näiteks on miinimummäär, et kõik suhkruga sisaldatud tooted peavad vähemalt maksma nii palju näiteks. Et aga kas see on jälle mõistlik? Ja siis näiteks maksutehniline lahendus veel, et millal, mis hetkel see maksmine siis toimub, et kas seda makstakse seal tootmise käigus, poodi viimise käigus või siis ainult siis, kui lõpuks inimene poest ostab, et siis tuleb see maksu tasumise hetk, et millal täpselt seda teha. Et kuidas siis selle poliitilise ökonoomiaga toime tulla, et näiteks, et nagu praegu oli see suhkrumaks tuli teemaks, siis huvigruppide surve oli ikka meeletu, mis toimus, kui suur vastuseis oli, kuidas see eestimaisse joogitööstuse ikkagi pankrotti viib ja kõik Lätti ära kolib ja selles mõttes see surve oli meeletu, mis käidi meiega läbi rääkimas poliitikutele. Eks kindlasti seal on oma tõed, aga see meediakampaania oli väga suur. Näiteks, mida siis saaks veel selle vastu teha, on sihtmärgistamine, et näiteks mida kasutatakse sellest aastast rakenduva teekasutustasu puhul, et kogutakse teekasutustasu ja see määratakse või see on sihtotstarbeline ja seda kasutatakse ka just teede remondiks. Et näiteks üks võimalus kogudagi suhkrumaksu, mis läheks just terviseedendusse. Kui see oleks sellasi määratud, poliitiliselt oleks see ju väga hea sõnum, seda oleks hea levitada ja reklaamida, kui see on kindlalt sihitud. Aga et seal tulevad jälle rakendamise probleemid. Tulevad jaotuslikud efektid, kuidas seda siis täpselt reaalselt rakendatakse ja kas ta ikkagi läheb sinna, kuhu on vaja. Et kas on kõige efektiivsem kasutus. Ja mis on siis veel probleemiks, on just veel õiguslikud probleemid, seesama Soome näide, kus on asendustoodetega mindud kohtusse ja seetõttu on siis loobutud suhkrusisalduse maksustamisest. Et meil on üle Euroopa Liidulised reeglid, mille järgi meil on vaja tooteid kohelda võrdselt. Ja me siin sama, et ei saa eelistada näiteks siseriiklikke tooteid imporditud toodetele, et siin on erinevad nõuded, millest tuleb lähtuda ja sellest tulenevad takistused või mida tuleb arvestada seaduse loomel ja uue maksu kehtestamisel. Et selles mõttes, et jutuna tundub jube lihtne, aga kui reaalselt seda tegema hakata, siis neid valikukohti on väga palju, mis nõuavad väga detailset läbirääkimist. Ja just uue maksu puhul on lihtsalt neid nüansse nii palju, nagu seesama viimane piir, kust nüüd presidendi juurest see maksu eelnõu tagasi tuli, oli need näiteks laevade selle soodustuse määramine. Et kuna laevadel ei ole sellist vaba turgu, et neil on seal piiratud valikud ja alkoholi puhul neil on soodustused, et miks siis nüüd siin ei ole, et ei koheldaks kedagi ebavõrdselt. Aga jah, et lihtsalt, et saada mingit tunnetust, mis see maksu loomine üldse nagu tähendab. Aga et kuhu me siis selle tulemusel jõudsime, ongi, et ja ka teiste riikide praktikat arvestades, et mis oleks kõige tõhusam, olekski siis toote ja toitainepõhine maks tooteühikult. Et see oleks siis kombineeritud? Jah, et see põhimõtteliselt ongi kombineeritud, et on magustatud joogid, mitte ainult suhkruga, vaid ka magusainetega, kõik magustatud joogid. Maksustatud on see suhkur või magusaine seal sees ja see tuleb siis vastavalt tooteühikult ehk siis grammi kohta 100 milliliitri kohta, mis nendest siit välja tuleb. Nii, ja millest me siis lähtusime selle maksu nagu määratlemisel, et ongi siis, et mitte luua mingit uut eraldi
nomenklatuuri või bürokraatiat, et siis võtta aluseks juba olemasolev tollitariifistik, kus siis on määratletud kõik toidugrupid, mis iganes toitained meil müügil on juba seal tollitariifistikus ära käsitletud ja nendest lähtuvalt siis hakati ka seadusesse määratlema seda maksuobjekti. Et selles mõttes ta on päris pikk ja keeruline, aga et olulisemast on see, et mis siis lõpuks jäid maksustamisest välja. Et jäid piim- ja meiereitooted, kuna need on, need ei ole tervist kahjustavad tooted ikkagi, et need on vajalikud, eriti lastele, ja kuna meie maksu eesmärk on ikkagi ka tervise mõjutamine, mitte ainult fiskaalpoliitiline, ehk siis ainult eelarvetulu saamine, mis on samuti paljudes riikides olemas, aga et meie teine eesmärk on ikkagi ka tervist mõjutada ja siis sellepärast jäidki maksustamise alt välja tervislikud valikud. Natuke täiendan selles mõttes, et piimal ja meiereitoodetel on ka positiivne tervisemõju, et limonaadil seal pole suurt muud midagi peale tühjade kalorite, eks ole, ja kui ajal, kui kaloritest oli kõvasti puudus, võib öelda ka, et see on positiivne, aga tänapäeval me võime öelda, et seda me ei vaja, et jah, kui piimatoode on väga magus ja teda väga palju tarbida, on tal ka negatiivne tervisemõju, aga tal on ka oluline positiivne mõju. Aga kuidas siis ongi, kuidas survestada siis tooted, et oma jogurtites ja teistes kohtades siis seda suhkrut vähem kasutaks, piimatooted, eks ole. Ja just, et siin tuli ka samamoodi nende limonaadi tootjad tõid välja, et need milkshake'id ja et põhimõtteliselt need on asendustooted, et peaksid olema võrdselt käsitletud. Et kus see nüüd see piir siis täpselt jälle läheb? Jah, vaat siin tuleb jälle see poliitiline reaalsus ka sisse. See nii on, eks ole, et soomlastel on sarnane kogemus, et piimal ja piimatoodetel on meie kultuuris eriline koht, nii nagu rukkileival umbes. Et jah, et meil on mingid peas mingid ettekujutused, mis on hea, mis on tervislik ja see on põhinenud mingile täiesti adekvaatsele kogemusele, kuidas asjad kunagi olid, aga turg on arenenud, tootjad on väga hästi teinud tootearendust ja selle käigus on sündinud tooted, mis on küll, kuuluvad samasse gruppi, kus meie nii on nimetatud pühad toidulaua põhiosaks olevad asjad. Aga tegelikult ei ole enam nii positiivsed või ei ole, nad ei ole olemuslikult sama toode, eks ole, kui see, eks ole, meil on leivakesed, mis maitsevad nii magusad, kuidagi ei meenuta seda kibedat tagana leiba, millest me oleme klassikutelt lugenud ja piimaga samamoodi. Aga et kui küsimus, et kuidas mõjutada, siis jah, et siin on see poliittehnoloogia või poliitilised põhjused või ütleme, mitte poliitilised päevapoliitilises mõttes, aga lihtsalt me arvestame avalikkuse ja ühiskonna survega. Võib-olla, et see plaan veel ei realiseeru, aga üldiselt üks oluline maksumõju ka, mis oleks sellel suhkrumaksul olnud, oleks just nimelt see, siis tootjad panevad vähem suhkrut. Ja kui me veel suhkruasendajad ka maksustame ja loomulikult ei tee nad seda kohe, aga tasapisi, et soolaga on sellised positiivsed kogemused täiesti olemas, et kokkuleppel tootjatega on vaikselt väga tasapisi harjutatud tarbijaid väiksema soolasisaldusega. Seda ei saa teha järsult, sellepärast, et siis tootjad ütlevad, siis ei osteta. Siis öeldakse, et võt nüüd... Et ka maitse muutub nii palju, et enam ei... Ja, aga just, et selle maksu mõju, kui siin seda kritiseeriti, et et siis keegi ju vähem ei joo või... Et et see peamine mõju tuleb just nimelt läbi tootjate mõjutamise. Et ma ütlen, et selle näituse tegemisel me palusime ka just piimatootjaid ja teisi selliseid, et mis te olete teinud, et millised tooted te olete toonud turule, et vähendada suhkrusisaldust.
ja alguses oli küll niimoodi, et mis me siin väga ikka oleme teinud. Aga mõned tootjad tõid siis ikkagi välja, et kergem on tegelikult tulla turule täiesti uue tootegrupiga. Kui et sa hakkad seda vana tuntud toodet selle sees seda suhkrut vähendama, sest inimesed koheselt ütlevad, et see ei ole enam see toode, millega ma olen harjunud. Ja toovadki täiesti turunduskampaania, kõik selle ümber on üks uus ja need vanad tootegrupid siis jäetakse maha või jäetakse nad alles, eks ole, et nii-öelda see on just see klassika, millest siis nagu võib alternatiiviks võtta. Aga et see järk-järguline paariprotsendiline alandamine, eks ole, et ka tegelikult see teadusesse jõuaks või üldsusesse jõuaks, sest tegelikult tavainimene sellest ei tea midagi. Nad ei tea tegelikult, et tootja vaikselt tahab seda alandada, eks ole. Paljudes tootegruppides, ka nendes klassikalistes on paari% võrra vähendanud, et see maitset tegelikult väga ei mõõta, võib-olla ka seda tervist ei mõõta, eks ole. Aga pikas perspektiivis me võiksime arvata, et see, kus ta on aastatega 10-20 üles roninud, et ta siis hakkaks siis jälle allapoole minema. Jah, aga samas ikkagi tootjad on seda probleemi üsna tugevalt juba teadvustanud praegu ja on vähendanud suhkrusisaldust ka nendes klassikalistes toodetest. Samamoodi vähehaaval näiteks Coca-Colas või see mõttes on, see trend toimib küll pikemaajaliselt. Ja on näha ka seda, et inimeste teadlikkus tõuseb, sest on just need dieettooted ju välja tulnud, mis sisaldavad vähem suhkrut, piimad, kus see rasvasisaldus on väga madal. Et selles mõttes see trend on tuntav, et ka tootjad ise ütlesid, et nad niikuinii juba vähendavad neid suhkrusisaldusi toodetes, et kuna tarbija eelistus lihtsalt, tarbijad ise on teadlikumad siiski, mitte kõike, aga siiski on see tuntav juba ka nende poolt vaadates, nende toodete tarbimise jälgimises. Sest miks see nii hulluks on läinud, ütleme, läheme tagasi 70-ndatesse aastatesse. Ameerikas ju see tegelikult tuli avalikkusse, kus tänu presidendi surmale, eks ole, siis hakati uurima, et mis südameinfarkti siis põhjustas. Ja siis oli 2 seda suurt vastasleeri, ühed ütlesid rasv ja teised, et suhkur ja peale oli siis rasv, eks ole, ja öeldi, et vähendame rasva igal pool ja järgnevalt 20-30 aastat on nüüd seda rasvasisaldust vähendatud ja inimesed millegipärast on järjest paksemaks läinud. Ja nüüd siis arvatakse, et ikkagi see suhkur samamoodi, aga reaalsus on see, et me vajame nii rasva kui suhkrut. Küsimus, mis on nendes kogustes, et me ei saa elimineerida üheski tootes täielikult seda ära, et ongi see mõistlik piir ja mõistlik kogus, eks ole, et seda sõnumit ka ei tohi nüüd rahvale või üldsusele saata, et täiesti ärge nüüd tarbige rasva või loobuge täiesti suhkrust, et lihtsalt see mõistlikkus, eks ole, et tänu sellele, et rasva ei olnud, asjad ei maitsenud, tõsteti seda suhkrusisaldust, eks ole, ja loomulikult inimesed maitsevad meie teste, eelistavad neid, mis maitsevad magusamalt. See teised on nähtavasti kuulnud seda, me teeme lastega haridusprogramme ja seal on ka ise nad teevad limonaadi ehk saavad doseerida kangust selles retseptis. Ja alati lapsed siis valivad toote, mille suhe, selle siirupi ja vee suhe on siis 1:2, 1:4, kuigi limonaadis, mida siis poes müüakse, see suhe on 1:8. Et nagu nii palju magusamalt nad siis tegelikult seda eelistavad, kui nad lihtsalt võtavad ja ise panevad selle toote kokku. Et tegelikult inimene on valmis hästi magusal asju sööma. Jah, aga et nüüd siis tagasi tulles korra siia veel, et mis me siis veel jätsime maksustamata või selle plaaniga. Et loomulikult vesi ja mineraalvesi, mis näiteks meie naabrite juures on maksustatud nii Soomes kui Lätis on vesi samuti maksustatud. Ei tavaline vesi, aga välja nad tõid põhjusena selle, et mitte lihtsalt nad tahavad nüüd vett maksustada, aga esiteks põhjus on see, et siis on kõik joogid on võrdsed, et teki õiguslikke probleeme ja teiseks nad ütlesid, et Soomes samamoodi kraanivesi on väga hea, et selline keskkonnamõju on ka, et need plastikpudeleid ei teki. Just, et pudelvesi on maksustatud ja asendustood on olemas, jooge kraanivett. Just. See on siis pudeli maksustamine ju, sisuliselt. Ja et tervise juurde tagasi tulles alati kõik need uuringud toovad välja tegelikult pudeli vee seis, kuna ta seisab. On palju rohkem seda mikrofloorat, eks ole, kui see kraanivest. Ja tegelikult alati kraanivesi on tervislikum, kui see kanalisatsioonisüsteem ja vee puhastussüsteemid kõik toimivad. Tehnikaülikool tegi ju katseid ja nemad ju ise müüvad neid paremaid pudeleid, et õpilased võtaksid ise kraanist vett. Ja on ka kordukasutada, ei teki pakendi jääda.
ja siis jäid meil maksuobjektist välja mahlad, kus ei ole siis lisatud suhkrut ja taimsed joogid, et no näiteks soojapiim või erinevad joogid ja spetsiifilised dieettoidud, mis näiteks väikelaste jaoks või tervise eesmärkidel toodetud toidud, et need oleksid samuti välja jäänud. Ja miks me siis valisime just need määrad, mis me valisime, siis uuringute põhjal peaks maksumäär olema nii suur, et hind tõuseb vähemalt 20%. Et see on siis see, mis me alguses mõtlesime. Psühholoogiline ja ka, mis on tuntav ka selles ostus, et ostad, et ta ikkagi on kallim, mitte et on paar senti kallim ja sa ei pane seda üldse tähelegi. Et seda silmas pidades siis ja siis meie pakkusime välja just need maksuastmed, et olekski kõigepealt 0, mida siis üldse ei maksustata esimese maksuastmena ja teise maksuastmena 5 grammi 100 milliliitri kohta. Et miks me selle määra just valisime, et ongi seda on ka kasutanud juba teised riigid ja see tuleneb sellest päevasest soovituslikust suhkru tarbimise kogusest ja lisaks ka piima loodusliku suhkrusisalduse määrast, et siis piimase looduslik suhkrusisaldus jääks alla selle ja see jääks maksuobjektist, puhas piim ilma suhkruta jääks, niikuinii need piimad lõpuks läksid üleni välja, aga jääks välja. Ja teine siis maksuaste oleks siis olnud 8 grammi 100 milliliitri kohta, et siin me tegime lihtsalt ise turu-uuringut ja võtsime teatud hulga tooteid, töötasime läbi, kui suured suhkrusisaldused seal on, siis alates 8 grammist oli hüppeline tõus, et sealt olid kõik need Coca-Cola, Fantad, et kõik olid üle selle 8 grammi 100 milliliitri kohta, et kui sinnamaani olid neid tooteid suhteliselt vähe, siis alates 8 grammist toimuski hüppeline toodete arvu kasv ja seal 10 grammi 100 milliliitri kohta oli siuke üldlevinud limonaadi suhkrusisalduse tase. Et siis just, et need kõige magusamad joogid oleks ikkagi mõjutatud ja tootjatel oleks huvi siis tuua see suhkrusisaldus allapoole, et vähem maksu maksta. Aga jogurtid minu teada sisaldavad praegu 15 grammi, eks ole. Ja just. Ja, et selles mõttes selle teemal meil oli väga palju vaidlusi, et kuidas siis ikkagi täpselt neid piimatooteid määratleda, aga praegusel kujul jäid nad ära välja ja kui piimatooted, et selle tervisliku mõju pärast eelkõige. Selleks on tegelikult jällegi Rahandusministeerium siis taotleb Euroopa Komisjonilt siis sellist riigiabi andmise luba. Hetkel on see protsess käimas. Et terve see tootegrupp, piimatooted piimatooted ja mahlad. Ja mahlad ka. Jah, et see loa taotlus on pandud, jah. Seal vist ei ole veel vastuseid tulnud? Ei ole veel tulnud minu teada, aga see protsess on käimas, et seda riigiabi luba ilmselt on vaja, et nad välja jätta sealt. Ja see vastus võib tulla ka eitav? See võib ka eitav tulla, võib ka tulla selline, et piimatooted ja mahlad ei olegi käsitletud selle riigiabi andmisena, kuna nad on niivõrd erinevad tooted, eriti paksud jogurtid näiteks, aga võib tulla erinevaid vastuseid sealt, et oleme ootamas. Ja, just. Ja siis selle sama analüüsi käigus siis me mängisime läbi erinevaid stsenaariume. Et kõige esimene stsenaarium oligi, et kui maksustada kõik need joogid ühe määraga, et ei tee mingit diferentseerimist, ongi põhimõtteliselt ainult see fiskaalne mõju ja teenime tulu. Et tulu oleks küll väiksem, aga siuke stabiilsem, aga meiega käisid kohtumas ka tootjad eraldi, siis pigem nende huvi või eelistus oli ka see astmeline maksustamine, siis neil on võimalus tulla sinna madalamasse astmesse või siis üldse saada ilma maksustamiseta. Mis on tegelikult ka meie huvi. Just, et see siis ju sobib. Ja siis me mängisime läbi siin erinevate maksumääradega neid stsenaariume, kui suur laekumine eelarvesse siis tuleks. Kuigi lõplikud määrad, mis seaduses on teised, et on madalamad kui need, mis me siin välja töötasime. Ja kui me siin esialgu pakkusime, et need magusainetega joogid oleksid maksustatud kõige madalama määra järgi, siis tegelikkuses tõsteti nende määra kõrgemale.
see oli 0, kui kõige madalam seaduses on 0,1 eurot liitri kohta ja siis okei. Aga seal nüüd tõsteti nende seda maksustamise määra, et ta ikkagi oleks selle kõrgema astme juures, et ei oleks seda, et siis suhkrut asendatakse magusainetega. Et ei tekiks seda asendusefekti nii palju, vaid ikkagi reaalselt vähendatakse suhkrute kogust toodetes. Et see tuli nüüd hiljem veel. Aga et mis siis selle maksu kehtestamisega võivad veel toimuda, et mis selle ohud reaalselt on. Et ongi, et kui toote hindad või tõstetakse tootele maks, et mille arvelt seda maksu makstakse, kas tootja vähendab enda kasumit, et toote hind reaalselt poes ei muutuks, et maksan küll maksu ära, aga poodi ei kanna seda üle, vaid et sellepärast siis see tarbimine ei muutu ja käibe pealt ikka teenitakse tasa, et kuidas see tegelikult liigub, see maks, kas ta läheb nüüd tarbijale või ei lähe ja kas tarbimise muutus selle tulemusel reaalselt ikkagi toimub või mitte. Ja lisaks meil teadaolevalt aja jooksul toimub inflatsioon, kõik hinnad tõusevad. Kui maksumäär praegu kehtestada ja jätta see aastateks samaks, siis tõenäoliselt see mõju kaob, et esimene efekt võib-olla maksu kehtestamisel on, aga hiljem inflatsioon lihtsalt sööb selle mõju ära, hinnad tulevad järgi ja reaalset mõju enam rohkem ei ole näha. Et seetõttu peaks seda maksumäära tõenäoliselt ajas ka suurendama. Aktsiiside puhul on vist protsent, eks ole? Seal ei ole mingi kindel norm või see? Ei. Alkoholiaktsiisi puhul on tegelikult ikkagi need maksumäärad on rahalises mõttes, nad on absoluutmäärad, et see on aktsiiside eripära, et kui tulumaks on teil protsent mingist sissetulekust järel tema mõju ajas ei muutu, siis mis tahes aktsiiside puhul ta on üks summa. Aga mille kohta see käib, et siis alkoholi puhul see sõltub erinevatest alkoholiliikidest, see õlle ja kange alkoholi puhul on ta protsendi üle. See kangusest sõltub. Jah, aga veini puhul liitri kaupa, mis on andnud siis sellise efekti, et veinid lähevad järjest kangemaks, sest kuna neid nii-öelda ei karistata selle eest, et vein on kangem, siis ja osale tarbijatele see on ostuargument, siis veinid lähevad järjest kangemaks. Ka kliima soojenemine pidavad sellele kaasa aitama. Ma ei tea, kui tõsi see on, aga nii tootjad räägivad. Et siin on hästi näha, et kuidas see mõju, nii-öelda see maksutehniline mõju, eks ole, et miks Kadri sellest ka meil nagu nii täpselt räägib, et see omab väga selget väljundit tervisepoliitikale. Et me saame päris hästi nagu kanget alkoholi ja õlut adresseerida, eks ole, selle vastavalt sellele kraadile, kui palju sisse juuakse, aga et veini puhul on seal hoopis, ühesõnaga maksuga on seda tunduvalt keerukam teha ja see tuleneb ka Euroopa Liidu õigusaktidest, direktiivist täpsemalt. Ja see on väga selge veinimaade lobi tulemus. Jah, sest et vein kui selline toode on iseenesest väga rahvusvaheline, et meie ju ka joome Prantsusmaa veine, Itaalia veine, et kui palju see Eesti maksumäär seda alkoholisisaldust seal Prantsusmaal mõjutab, et tõenäoliselt ei mõjuta. Eesti on väike selle pärast, aga mõni suurem riik isegi siis, kui ta asub võib-olla veinipiirkondast väga kaugel, mõjutab oluliselt. Seda küll. Aga tehnoloogiliselt, kui kanget veini on võimalik teha, minu teada see on vist piir 14%. Oi, on need kangestatud veinid. Aga millega lisatakse lihtsalt? Lisatakse piiritust. Aga siis tekib ju küsimus see, et tuleb defineerida, mis asi on vein. Jaa, et ongi kuni 22% kangusega on veine, üle selle on vahetoode ja on maksustatud juba palju kõrgema määraga.
et selles mõttes, kui need kanged veinid on maksustatud kõrgema määraga Eestis kui odavad või need lahjad veinid, et seal on vahe sees, et see 22%. aga seal on suur vahe ikkagi, on sul kergeid 9%-seid, 10-11%-seid veine ja siis mõni teine on ikka päris kange ja kui me mõtleme selle peale, et inimesed, kellel on sõltuvusprobleem, päris tõsine sõltuvusprobleem, et need kogused, mis nad joovad, noh, on võib-olla tavainimesele natuke kohe arusaamatud. Aga maksaarstid räägivad, kuidas neil on patsiente, kes joovad 2 pudelit veini päevas kergelt. Ei ole üldse küsimustki. Ja siis on väga suur vahe ka sellel, kas sa jood 11 kraadist või 14 kraadist. Et iga samm natukene allapoole sellest kogusest on suur võit ja selle inimese tervise jaoks ja suurendab tema ellujäämise šansse oluliselt. Ja no mis puudutab tehnoloogia kogu aeg areneb, et ma üldse ei imestaks, kui see veinikraad kasvaks veel. Nii, ja mis siis ohud on veel siis selle maksu kehtestamisega? Ongi siis piirikaubandus ja salaturg, et hakatakse koguseid vähem deklareerima. Ja kuna tänapäeval meil on see piirikaubandus juba tekkinud, siis selle kaasneva mõjuga, kui juba inimene seal piiri taga on juba midagi ostmas, siis me juba praegu näeme, et need kaasnevad mõjud tubakale, kütusele, toiduainetele, ehituskaubale on täiesti tuntavad, et noh, asi see mul siis paar plokki limonaadi sealt kaasa võtta pole, kui tean, et on pidustused tulemas, et tõenäoliselt see salaturg või see piiriülene kaubandus koheselt tekiks. Et no siin näide, mida palju tuuakse, on just Taani-Saksamaa vaheline piirikaubandus, kus maksustamise tulemusel hinnad on väga erinevad ja seal taanlaste piirikaubanduse osa siin hinnati vahepeal kuni 30%-le, et samamoodi see olidki Saksamaale piiri lähedale suured poed ehitatud, Taanis seal piiri läheduses enam poodi ei olnud, et kõik hakkasidki käima Saksamaal, noh seal ongi põhiliselt olid limonaad ja õlu, mida käidi Saksamaalt ostmas, muud siis olid ka kaasnevad kaubad, et nendel oli kõige suurem see maksu erinevus. Ja nüüd, kui Taani siin otsustas loobuda magustatud jookide maksust selle suure piirikaubanduse tõttu siin 2016 aastal, 2013 aastal nad loobusid ja siis selle tulemusel nüüd analüüsid, ma just uurisin nende piirikaubanduse ühte kokkuvõtet küll aastast 2016, et maksu küll enam ei ole, aga piirikaubandus on ikka 20%. Sulle harjumus või? Jah, sest poode kah Taanis seal enam ei ole. Täpselt, sundseis. Jah, et neil on lihtsam käiagi Saksamaal ostmas neid asju. Et see tagasiminek on nagu veel väga keeruline, et noh, lihtsalt ohuna vaadates sellele olukorrale, mis Eestis toimub. Et noh, et kui see on juba loodud, see piirikaubandus, siis selle tagasipööramine on tegelikult väga keeruline. Ja no oht, et vaesemad inimesed kannavad suuremat maksukoormust, on põhimõtteliselt enamus toiduainetega, kuna vaesemate inimeste toidukorvist moodustavad toitained oluliselt kõrgema protsendi. Et kui kelle suurem sissetulek ostab limonaadi, siis see polegi nagu midagi, aga kui on laps või noh, päris vaene miinimumpalgasaaja, siis tema jaoks on see lihtsalt oluliselt suurem koorem. Siia ühtlasi tuleb ka lisada, et seda tüüpi meetmete mõju, maks, kättesaadavus, keskkonna muutmad mõjud, ka nende tervisemõju on vaesematele ja vähem haritutele palju suurem. Et ta siis tõesti ei saa osta seda limonaadi. Et need, kes on kõrgelt haritud, neile jagad informatsiooni. Tavaliselt on ka teadlikumad ja suhtuvad probleemidesse teadlikumalt. Ja. Et mõju ettevõtetele, nagu meie suure lobitöö tulemusel meile räägiti, ongi, et pannakse ettevõtteid kinni, tekib töötus, majanduslangus. Aga samas on uuringuid, mis näitavad, et seos on nõrk, et siis tavaliselt leitakse ikkagi mingid teised tooted, ongi, et madalama suhkrusisaldusega tooted või mingid teised tootegrupid, mis
mida inimesed ostavad, mis on tervislikud, mis on ära põhjendatud, et lihtsalt korraldatakse enamasti siiski oma ettevõtlusringi. Et selles mõttes see mõju reaalsuses ei ole osutunud nii suureks, kui on esialgu räägitud. Ja siis liigne administratiivkoormus oli siin, et kuna uue maksu loomine lihtsalt on tehniliselt keeruline ja samas see tulu, mis sealt tuleb, ei ole nii suur, kui kõik need kulud on, et noh, kuidas see reaalsuses ikkagi täpselt toimima hakkab. Ja siis veel lõpetuseks, mis siis on teistes riikides tehtud. Et ma ei tea, kuidas siit näha on, aga neid suhkruga magustatud jooke on maksustatud päris paljudes riikides. Siin on Belgia, Tšiili, Taani lõpetas selle suhkruga magustatud jookide maksustamise ära, aga neil on siiski jäänud veel maiustused, jäätis ja šokolaad. Soomes on jällegi vastupidi. Ja Prantsusmaal maksustatakse, Ungaris, Islandil on samuti küll lõpetatud see. Ja Iirimaal oli pikka aega, aga vahepeal ei olnud ja nüüd nad uuesti. Ja just, et seal on väga konkreetsed ettepanekud tehtud. Ja Mehhikos, see on üks siuke suuremat kõlapinda saanud näide, et see Mehhiko maksu rakendamine, siis seal see praktikas väljendus üsna tugevalt, just esimestel aastatel see mõju oli väga suur, tarbimine tõesti vähenes seal 40% või 50%, aga seal oli probleem ka selles, et neil ei ole see tavalise kvaliteetse joogivee kättesaadavus ei ole nii lihtne nagu meil siin. Ja nad olidki harjunud, et nad ostavadki poest, milleks võtta osta sealt vett, kui saab osta limonaadi või mahla. Väikestele lastele, imikutele anti juba mahlasid, limonaad, et selles mõttes see teadlikkus oli väga madal ja joogivee kättesaadavus oli samuti madal, et see ei olnud nii elementaarne. Selle võrra ongi uskumatu see edulugu, et kui neil ei ole vabalt võtta vett kõrvalt ja teiseks see maks oli üliväike, see oli 1 peso vist, tõesti väike, aga see mõjutas ikkagi niivõrd palju. No ja kindlasti läbi selle maksu toimub ka teadvustamine. Ja. Et nüüd on reaalselt hinnad selle pärast tõusnud, et see on maks ja see jõuab ka reaalselt läbi rahakoti inimeste teadvusesse väga tugevalt, et ei jää ainult ajalehe veergudele. Ja siis samuti on maks veel ka Norras, Portugalis ja USAs mitmetes osariikides ja veel väiksemates riikides nagu Tonga ja Barbados ja et selles mõttes neid vahendusi on. Sellest aastast on siis Euroopas on veel UK-s kehtestatud. Ja seal on sarnane skeem nagu meil. Ja sarnane skeem nagu meil. Ja päris mitmed riigid kaaluvad, analüüsivad, vaikselt kobavat pinnast, töötavad välja, et selline töö on käimas. Jah, aga kuna sellel ei ole veel siiamaani lihtsalt väga häid lahendusi või on lahendusi, mis toimivad, aga alati mingid küsitavused on üleval ja kas see on ikka kõige efektiivsem, võib-olla ikkagi peakski veel mingid tooteid maksustama, et selles mõttes neid lahtiseid küsimusi on palju ja neid rakenduse võimalusi on igal riigil väga, rakendused on väga erinevad, kuidas on lähenetud, mida täpselt siis maksustatakse, et selles mõttes siin ei ole, kuna see on ka suhteliselt uus praktika, kuigi mõni riik on seda rakendanud siin juba aastast 1916, siis ikkagi selliseid ühtseid meetmeid ei ole, et siin kui alkoholi aktsiisil ja tubaka aktsiisil on üle Euroopa Liidu välja töötatud need miinimummäärad ja nõuded, millele need maks peab vastama, et oleks ühtlustatud riikide vahel, siis jah, siin praegu seda veel ei ole, kuigi sellised ettepanekuid on tehtud, et olekski Euroopa Liidu tasemel siis ära määratletud, kuidas seda maksu kõige paremini rakendada, mis on soovitused ja kuidas erinevad riigid seda rakendaksid, et ei oleks ka seda riikide vahelist aina rohkem, kui käia kuskil toitumisega seotud konverentsidel, töörühmades, aina rohkem seda meedet soovitatakse, et see on praegu populaarne. Aga Läti ja kohv. Jah, Läti ja kohv, ma panin siia samati juurde, et see ei ole küll suhkruga seotud kuidagi, aga siin olid siin välja toodud just OECD poolt need tervist mõjutavad maksud ja Soome on siin sellepärast, et neil varem on olnud just suhkrud ja magusained ja seal nüüd on ju ka ainult
või noh, selles mõttes kõik joogid on jäänud, ka pudelivesi. Ja Lätis on tõesti maksustatud kõik mittealkohoolsed joogid ja samuti kohv, mis on huvitav lihtsalt, ma sellepärast tõin selle siia ekstra välja. Nad ise ei too välja, miks see peaks tervist kahjustama rohkem. Et selles mõttes see ei olegi tervisega seotud, see on puhtalt eelarve poliitiline. Ja kriisi aastatel. Jah, just. Läti puhul tuleb arvestada, et majanduskriis oli nendel veel raskem kui meil. Ja sel perioodil otsiti ka igasuguseid maksutulusid. Ja selle üks põhjendus on see, et seda on võimalik vältida, on võimalik võtta kraanist vett, et tõesti, et kusagilt oli vaja raha saada. Jah, ja lihtsalt see kohv mulle nagu jäi ka hästi silma, sest siin on välja toodud, et muidu eestlased käivad Lätis igasuguseid asju tootmas, siis 2 tootegruppi, mida lätlased käivad Eestist ostmas, ongi kohv ja piimatooted. Nii et kohvipoed ehitame. Jah, just, et neid tasub palka ehitada. Selle suhku teema lõpetuseks ma äkki küsin seda, et meil on välja toodud eestlaste magusa tarbimine ja tegelikult igasugused suhkrujoogid vastavalt vanusele on see erinev, on 1–8%, mida tegelikult kogu sellest magusa massist tarvitatakse ehk väga väike osakaal. Kõige suurem osakaal on just nimelt need erinevad saiakesed, sellised pagaritooted, koogilõigud, mis on 40–60%. Ja siis tulevad need traditsioonilised maiustused, šokolaad, mesi ja nii edasi, mis me teame. Et kui me tegelikult tahame seda võimalikult suurt mõju saada, miks me võtame kõige väiksema tootegrupi sellest magusarmastusest eestlaste puhul ja mitte selle kõige suuremat tootegruppi, eks sama need saiakesed, pagaritooted ja nii edasi. Tegelikult, et lihtsalt täpsustuseks, et see, mis te rääkisite, see on tegelikult magusa portsjonite põhine, et kalorite põhine, et kui me võtame konkreetselt nüüd ainult suhkru, me võrdlesime, vaatasime neid, et kui me võtame konkreetselt ainult suhkru, siis me tegelikult, ja kui see inimene suhkruid saab, siis me tegelikult leidsime seda sellest samast uuringust, lihtsalt vaatasime teise nurga alt, et leidsime, et kõige rohkem suhkruid inimesed siis saavad puuviljadest ja juurviljadest. Järgmisena ise lisatud suhkrust meest, mis kohvitee siis toidu sisse inimesed panevad. Siis tulid magustatud piimatooted ja tegelikult siis juba tulid magustatud joogid. Kas see tuleb ka sellest välja, et neid puu- ja juurvilju siis söövad inimesed kõige rohkem või? Jaa, aga see on selline looduslik suhkur, aga lihtsalt vaatasime suhkur kokku. Kui teeb Tallinna Arengu Instituut, siis alati on see, et meil on püramiid nagu vastupidine. Et need köögi- ja puuvilju praktiliselt Eesti inimesed ei söö ja tarbivad siis tohututes kogustes liha, mis ei ole kuidagi just energia saamise mõttes, eks ole, natukene vildakas täiesti ja kiudaineid üldse ei saa, eks ole. Kas te väidate, et sellest uuringust võib välja lugeda, et me sööme väga palju puu- ja juurvilja? Puuvilja inimesed söövad üsna piisavalt, juurvilja küll üsna vähe. Võiks rohkem süüa tegelikult. Ja tuleb ka möönda seda, et alati muutusi tehes tuleb arvestada see, mis on ühiskonnale vastuvõetav ja hetkel tõesti tundub, et need suhkrustatud joogid on midagi, mille osas, mis on nagu selles mõttes esimene pääsuk, et mille osas on inimesed ka tihtipeale üsna kriitilised, eriti täiskasvanud, kes mõtlevad laste peale. Et see on võimalik, et mõne teise tootegrupiga, nagu juba eelpool räägitud. Ja samas saiakeste suhkrusisalduse mõõtmine ja rasvasisalduse maksustamine on päris keeruline. Ja et ka saiakses on tegelikult ka muud, et see... Saiakestest on muidugi midagi muud. Palju muud. Jah, et kuivõrd seal peaks... Oleneb saiakesest. Me teame seda lihtsalt, et mida kohevam, mida pehmem see sai on, selle rohkem seal suhkrut peab olema, et see on tegelikult tehnoloogiline võtta, miks seda suhkrut sinna saiakestesse pannakse, muidu on suhteliselt kõva tükk, kui me võtaksime selle suhkru sealt ära, eks ole. Aga siin jällegi, et mina ise tarbin väga palju saiakesed, kui selle hind oleks ka suurem võib-olla või igapäevaselt, siis ei sööks seda saiakest, et see on nagu see küsimus. Kas teil on mingid küsimusi? Ei. Et mina küsin lihtsalt enda mõttes, harimise mõttes siin, et kui nüüd võeti uus psühholoogiline nõks vastu tubakatoodetel, pandi need koledad pildid sinna peale. Kas see statistikas on kuidagi välja löönud, kas on siis nüüd pärast seda piltide tulekut kuidagi tarbimine vähenenud või mitte?
me ei kogu, ühesõnaga nendel andmete kogumisel on väikene lõtk. Ma täna teile seda ei ütle, aga 1,5 aasta pärast võiks seda juba öelda. Sest et siis otseselt tubakauuring on meil üle 2 aasta ja sellised tervisekäitumise uuringud üle 4 aasta. Kas neid teeb Statistikaamet või keegi teine? Tervise Arengu Instituut siiski ja Konjunktuuriinstituut. Et siin on erinevaid uuringuid just, et neid andmeandikaid oleks mitmeid. Ja võtame loomulikult ka Statistikaametilt infot. Laias maailmas on need, jah, need on vähendanud tarbimist, eriti siis, mis puudutab alustajaid, esmatarvitajaid ja siin juures tuleb ka silmas pidada, et vahest mõni inimene vaatab mõnda pilti, ütleb, et mind see üldse ei hirmuta, et neid pilte on päris palju ja nad on hoolikalt läbi kaalutud, et igal pildil on oma auditoorium. Ja kõik pildid ei peagi mõjuma, et teismelisele kopsuvähi pilt ei avalda üldjuhul mõju, sellepärast et teismeline esiteks ta on enda arvates kuulikindel, pahad asjad ei juhtu ja kui juhtuvad, siis see on romantiline nagu Jimi Hendrixi või Kurt Cobaini lahkumine. Et need on sellised eripärad, eks ole, et temale avaldab võib-olla palju rohkem mõju see, et see võib rikkuda välimust, eks ole, üks pilt on seal naha kohta näiteks või siis meesterahvastele sellised mehelikkuse küsimusi rõhutavad asjad. Et muu maailma kogemus annab lootust küll, et see võiks nüüd eelkõige mõjutada neid, kes kaaluvad, kas alustada või mitte, see võiks mõjutada noori. Jah, aga üldine statistika ikkagi ju tubaka osas näitab tugevat langustrendi. Jah, ka vanade suitsetajate hulgas nii-öelda see trend on ikkagi selline mahajääb. Ja kindlasti väga keeruline on ka tagantjärgi hinnata, et mis see täpne mõjutegur nüüd oli, mis seda vähendas. Et kindlasti on see, et lihtsalt suitsetamine ei ole populaarne, et kui ikka enamus seltskonnas ei tee, siis ma ka ei hakka tegema. Kuna nii palju tegelikult meetmeid kasutatakse korraga, siis mis see nüüd täpselt mõjutas, et see on üpris keerukas analüüs. Aga muidugi seda jällegi ka kasutatakse hästi palju nii-öelda terviseedendajate vastu võitlemiseks, et aga me ikka ei saa olla kindlad, et see meede mõjutas, sellepärast samal ajal tehti teist. Et me saame olla päris kindlad, et mõju oli, kui palju ühel või teisel meetmel, mis see proportsioon on, seda me ei saa tõsikindlalt öelda. Aga seda, et kõik need paketis osalenud meetmed mõjutasid, selles me võime küll päris kindlad olla. Kas alkoholil on mingisuguseid meetmeid või vahendeid või mis kõige paremini mõjuks, et Eestis see alkoholi tarbimine väheneks või see foon vähemasti ühiskonnas, et alkohol ei ole nii populaarne? Me teame ju ometigi Maailma Terviseorganisatsiooni poolt siis nii-öelda valitsuse antud läbi, me teame teadusuuringutest, mis toimib ja Maailma Terviseorganisatsioon on siis need läbi vaadanud ja andnud siis oma kinnituse 3 kõige tõhusamat ja ka kulutõhusamat meedet, selles mõttes, et toovad sisse rohkem kui ise maksavad, on hinnatõus, kättesaadavuse piiramine, füüsilise kättesaadavuse piiramine ja reklaami piiramine. Kõige parem oleks reklaamikeeld üldse. Me näeme tubaka pealt, et reklaam keelati ära ja mõne aja pärast see ikkagi noortel ei ole enam nii popp. Aga eriti oluline oleks kõiki neid meetmeid rakendada korraga ja samal ajal ravida sõltlasi. Sest et me näeme siin seda, et inimene, kes kontrollib oma käitumist, kui tal hind tõuseb, muutub, ei ole enam taskukohane, siis ta joob vähem. Aga inimene, kes ei suuda teisiti, tõesti, sest tal on nii tugev sõltuvus, pöördub siis alternatiivide poole. Et on see siis salaturg või piirikaubandused vastavalt oma võimalustele. Ja raviga me oleme ka juba päris jõudsasti edasi liikumas.
kas narkomaania ennetust te teate ka midagi või selles valdkonnas ei? Mida te teada tahate? Minu jaoks oli see täiesti üllatus, ma käisin Saksamaal ja kui me räägime siin, et Eesti on ikka veel HIV-infektsiooni osas esirinnas, eks ole, siis seal pakutakse nii-öelda ennetavaid ravimeid. Et inimesed võtavad paar nädalat enne, nad teavad, et neil võib olla mingisugune juhuslik vahekord, kaitsmata vahekord, võtavad need ravimid ja nad ei nakatu. See näib mulle siiski, kuidas ma ütlen, et juhuslik vahekord, mida ma paar nädalat ette planeerin, tundub mulle terminisisene vastuolu. Et teine asi on see, et juba HIV-positiivsetele inimestel me tagame neile ravi kättesaadavuse, kui nad ise vähegi tulevad kohale ja ikkagi ka ravirežiimi järgivad, need on päris kallid ravimid. Me seda neile võimaldame tasuta, sellepärast et tõesti just nimelt selle esiteks, et nende elukvaliteeti parandada, hoida neid töövõimelisena, aga teiseks ka sekundaarse ennetuse pärast. Et kui ikkagi see viiruse tasa ja kui see hoida madal, siis nad ei nakata niivõrd palju teisi. Aga et kuivõrd te alustasite seda küsimust narkomaania teemadel, siis me ütleme, et mitte ainult HIV teemadel, vaid ka narkosurmade teemade osas me oleme Euroopas esirinnas kahjuks. Ja meil on need probleemid omavahel seotud, et see ei ole kõikides riikides nii. Et on riike, kus HIV on siiamaani eelkõige geikogukonna probleem või vähemasti sai ta sealt alguse. Meil väga selgelt on see nagu saanud alguse süstivate narkomaanide hulgas ja siiamaani seal on see osakaal ikkagi päris suur, aga seda HIV-d ilmneb või esineb ka kõikides teistes elanikkonnagruppides, ka vanemate inimeste hulgas, et selles mõttes ei tasu kellelgi valvsust kaotada. Et ka täiesti korralike inimeste hulgas ei tasu mõelda nii, et aga mina olen ju korralik inimene, järelikult HIV mind ei ohusta. Aga kas see nii-öelda see ennetav ravi, ma ei tea muidugi, mis see maksab. Et kui ma saan aru, et Saksamaal nähtavasti see siis on täiesti tasuta, et riik kuidagi kompenseerib seda, et sa võid arsti juurde minna ja siis endale lasta seda välja kirjutada. See töötab nii ennetavana kui ka hiljem, eks ole, kui te olete juba vahega nagu HIV-negatiivsetele või? HIV-negatiivsetele just. Et mul HIV-negatiivselt tavalise inimesena, terve inimesena on plaan paari nädala pärast astuda juhuslikku vahekorda HIV-positiivsena. See ei tundu mulle väga juhuslik. Kas nad niimoodi juhuslik. seda reklaamivad või nagu mõtlevad selle peale, aga jah, nad pakuvad selle võimalust. Sellepärast teatakse, et teatud inimesed on riskialtid ja teevad seda nii või teisiti. Et lihtsalt neil on kergem seda ravimit neile pakkuda, kui hiljem siis ravitakse aastakümneid need inimesed sellesse haiguses nakatunud. Et tänu sellele siis nii ennetav kui ka pärast, eks ole, mida praegu meil, ma saan aru, pakutakse ainult siis tõesti selles arstidele ja teised, eks ole, kes on õnnetuse tagajärjel, eks ole, sattunud kuidagi selle verega kokku puutunud, eks ole, või süstla kaudu või mingisugune muu, eks ole, mingisugune nii-öelda tööõnnetus, et tööintsident on juhtunud, et siis pakutakse seda meie meditsiini. Kõikidele, kellel on põhjust selles arvata, et selline oht on olemas. Aga mõtlegi, et kui see on riiklik süsteem, kui seda saaks inimene ise valida, et ma nüüd, see on nii-öelda alternatiiv sellele kondoomile, mis on meie ise nende noortega ja teiste inimestega kasuetes. Et on ju see suur, et ma ei taha kondoomi kasutada, sellepärast et see kuidagi psühholoogiliselt või ka füüsiliselt tema alus siis, eks ole, vähendab minu tundlikkust, naudingut, nii edasi, eks ole, ja siis on see hea alternatiiv, kui me räägime siin suhkrutest ja muudest, et peab olema alternatiiv, siis see tema jaoks on siis alternatiiv sellele kondoomile. Et jah, see ei kaitse teiste haiguste eest, aga selle haigusest vähemasti siis kaitseb. Mis puudutab kondoomi kasutamist, kui me vaatame, kui erinevad on selle kasutamise tasemed eri riikides, kes ja ilma ühegi nähtava põhjenduseta peale inimeste teadlikkuse, siis ma julgen öelda, et see on suhtumiste küsimus, see on hoiakute küsimus, see on harjutamise küsimus. Et need ütlused, eks ole, mis sinna juurde käivad, et need ikkagi väljendavad mitte objektiivsust, reaalsust, eks ole, need lillenuusutamisest läbi gaasimaski ja nii edasi. Need ei väljenda objektiivset reaalsust, need väljendavad ikkagi suhtumist ja eelarvamusi.
ja selles osas ma nagu jätkuvalt leian, et ja meie see riiklik poliitika on sellel seisukohal, et ikkagi kondoomi kasutamist peaks või tuleb edasigi propageerida, sest et peale HIV on väga palju teisi haigusi, mis on väga tõsised, mida üldse ei teadvustata näiteks on hepatiit, mis ka seda kaudu levib ja põhjustab väga tõsiseid tervisehäireid, et ma ikkagi ei näe, et see oleks elujõuline alternatiiv, liiatigi ikkagi mõeldes sellele inimesele, kes läheb mitu nädalat ette planeerima. See tundub mulle nii tugeva impulsi kontrolliga ja nii hea planeerimise oskusega inimene, et tema tõenäosus üleüldse pahandustesse sattuda on väga väike, see ei ole riskihaldis inimene. Teate, mida see mulle meelde tuletab? On Eesti HIV-kabinettides on üks konkreetne kliendigrupp, üle 70-aastased meesterahvad, kes tulevad esmaspäeva hommikul anonüümsesse kabinetti või ütleme, täna see ei ole nii palju teema, aga seda jah, nende esimeste anonüümkabinettide töötajad on mulle rääkinud, nad tulevad esmaspäeva hommikul ja soovivad teha HIV-testi. Küsitakse, et kuidas siis selline või et kas te arvate, et teil on põhjust? Ja ma arvan, et mul oli küll kaitstud vahekord, aga igaks juhuks. Ja nii võib-olla päris tihti. Ja selle varem või hiljem taipab selle kabineti töötaja, et selle külaskäigu eesmärk ei ole mitte see, et päriselt oma HIV seisundit testida, sest see on peaaegu alati või see on alati olnud negatiivne. Selle külaskäigu eesmärk on anda kellelegi teada, et mul on veel kõik töökorras. Okay. Nii et ma nimetaks seda psühholoogiliseks heaoluteenuseks. Aga milliseid meetmeid või siis, kas meil on üldse mingisugune riiklik võitlus selle süstivate narkomaanidega, et kuidas seda kontrolli alla saada? Meil on valge raamat, narkomaania ennetamise valge raamat, mille vedaja on Siseministeerium ja siis Sotsiaalministeerium on selle väga tugev partner. Ja nüüd ju võeti just vastu see HIV-ennetuse tegevuskava. Just, Sotsiaalministeeriumis siis. Et meil on väga tõsine riiklik strateegia, meil on väga kulukas teenuste pakett. Ja kõige olulisemad elemendid on siis ikkagi nõudluse ennetus ehk siis kõige see esmane universaalne ennetus, et üleüldse ei tekiks mõtetki inimesel proovida. Kas te mõtlete nüüd siis mingisuguseid kampaaniaid või? Jah, aga siin on ka sellist noortega spetsiifilist tegemist kuni jalgpallitrennideni välja. Et see universaalne ennetus on laiem ja üha enam liigub sinnapoole, et otsitakse täpselt seda alternatiivtegevust, eks ole. Ja siis riskigruppidega tegelemine ja lõpuks ka kahjude vähendamine, et tõesti ja inimeste ravi ja kui see ravi ei õnnestu, siis tõesti kahjude vähendamine, et oleksid puhtad süstlad, et kui kuidagi ei õnnestu süstimist lõpetada, et oleks puhtad süstlad ja teiselt poolt siis pakkumisega tegelemine, mis on põhiliselt Siseministeeriumi ja Justiitsministeeriumi vastutusala. See on ka väga tõsine, et me võime rääkida paljude mõne teiste ainete puhul eelkõige siis sellisest ravist ja teadlikkusest, aga kui me räägime kangetest narkootikumidest, siis see on natuke liiga ohtlik, et loota ainult inimeste teadlikkuse peale. Et kas mul on nimed juba meelest, mis nüüd viimati 2 aastat tagasi lahvatas, et see uus sünteetiline narkootikum meile nüüd nii jõudsalt turule tuli see Carfentanil. Carfentanil, jah.
kas see on kuidagi muutunud olukord või on see sama? ei, see olukord on kogu aeg muutumises. Olukord on kogu aeg muutumises ja kindlasti politsei jälgib seda väga hoolikalt. Aga sellega tuleb ka arvestada, et kui on olemas turg ja kui on olemas need inimesed, kes on harjunud seda tüüpi kaubandusega endale elatist teenima, et siis nad otsivad pidevalt uusi võimalusi. Kahjuks, et osad inimesed on sellised. Aga ma tänan teid.